Babim babai, babim babai, Pasco, una bota bai, diskena aki un tiki mas, Miguel, sigui celebra. Babim babai, babim babai, Pasco. Canal 6, cerca de ti. Tin 3 minuut pasa di 6 y nos ta cla pa nos cuminsa cu nos interview di awe. Unda cu nos lo bay papia riba e Suku Challenge. Mi dilanti mi tin Angelique. Welcome na e programa Conoce Bo Pueblo cu Rosa Leon. Y awe nos ta bay bombardea Angelique cu preguntanan about e Suku Challenge. Bon tardi Rosa, danki pa e oportunidad pa ta cerca bo awe den bo programa. Yes, Angelique, Suku Challenge, kico esaki ta encera y kico ta e meta tras di e Suku Challenge? E Suku Challenge aki ta un iniciativa di tur e nutricionista y dietistanan akinan na Aruba. Nos tur a bini hunto y a bin cu e iniciativa aki di cuminsa cu un Suku Challenge y nos a scohe pa cuminsa netamente riba e Dia Internacional di Diabetes cu ta dieskuater di november. E Suku Challenge aki ta precisamente manera e nomber ta bisa. Challenge bo mes pa kita suku shete dia largu, anto solamente e suku. Ke men nos no ta papiando di carbs, pero nos ta papiando di e suku ku ta ser agregá den nos kumindanan. Ke men e ta un challenge pa evitá kumindanan Ku suku agregá den dje pa shete dia largu. Kiko e Suku Challenge lo bai hasi durante shete dia si nos hasiel e manera e mester ta? Kiko, ki efekto nos lo bai wak den nos kurpa? Ora ku bo kita suku pa shete dia largu, bo lo bai, pa kuminsá e ta hasi bo hopi konsiente, paso pa hasi un Suku Challenge no ta keda bo nada otro Pa bai kuminsá lesa empake. Bo no por skohe zomaar mas sin ku e paki pone un ratu den bo man anto lesa e lista di ingrediente i tambe e nutritional facts. Solamente asina bo por haña sa si e tin suku agregá den dje si òf no. Paso suku agregá ta wòrdu skondí den kuminda. Nos ta yama nan suku skondí den kuminda. Bo lo mira efekto, por ehèmpel, si bo ta un diabétiko, sukunan agregá ta ta sukunan hopi rápido, ta ta drenta hopi lié den bo sanger i lo bo spike hopi fásil. I vooral suku agregá nos ta haña hopi den nos bebidanan ku ta kontené suku, anto bo ta ripará ku e ta spike bo suku hopi lié. Dus un efekto ku bo ta mira ta si bo ta un diabétiko, bo lo ripará si bo kit'el pa shete dia largu bo lo ripará ku diripiente bo nivel di suku den bo sanger ta muchu mihó reglá. Otro persona por ripará tambe ku bo ta baha di peso. Vooral si nos tin acaso un habito di come hopi cumindanan procesa y manera m'a bisa bebidanan cu ta contene suco, bo evita esaki pa shete dia largo bo lo haña un great sorpresa di ripara cu probablemente bo ta bay baha un kilo, si no ta mas. Y mi ta kere ora nos pensa full un siman sin sucu e ta algo mane bo ta bo ta bay survive Pero mi ta kere locual cu Angelique a bisa cu bo ta bira mas consciente di locual cu bo ta bay ingeri eigenlijk y e lo por ta un poco bo ta bira mas consciente y tambe di sa kico abo kier e bon pa bo. Den sentido si ami sa un refresco tin hopi na hopi sucu. Y y e tin sucu den dje, pero e no tin nada otro adicional den dje cu ta nutritivo. E ta puro sucu. Y hopi bia nos no ta para ketu, nos sa cu e tin sucu den dje, e bebidanan cu ta contene sucu, pero nos no ta para ketu cuanto sucu nos ta bebiendo. Y si bo tin un habito di no bebe awa riba un dia, of te sin sucu, of koffie sin sucu, I bo ta bebe bebidanan ku ta kontené suku so, e ta bon pa bo para un ratu ketu pa No hasiele, anto pa ripará si mi evit'é ta kuantu suku mi ta bezig ta lagando afó. Bo por keda hopi sorprendí kuantu kuchara grandi di suku bo ta lagando afó den un siman di lokual ku kisas normalmente bo ta usando. I bo ta keda asombrá dor di simpelmente laga un suku agregá afó bo ta bai baha di peso. I esei ta importante, no? Pasobra mi ta kere stel for un persona manera un rosa. Ku un rosa gusta su aros. Pero fuera di aros bo ta hasi bo karni, bo ta tira tur e sausnan. Un persona ku no tin e konosimiento di sa kon pa kuminsá i duna e promé baby stepsnan. Kiko ta lokual ku Angelique lo por konsehá pa e no ta bai ta un dos tres ku bo ta kit'é kompleto, pero e baby stepsnan ku un persona kier hasi e challenge y kier challenge su mes durante e siman ey. Sí, pa mi ta hopi claro again e ta un sucu agrega challenge. Un sucu challenge caminda nos ta evita e sucu agrega. Dus por ehempel bo comida cayente e aros ta keda, pasobra den aros nos no ta agrega sucu. Na momento cu bo ta usa saus pa duna bo comida smaak, caminda cu nos por haña sucu agrega ta door di usa productonan kant en klaar. Hopi biaha bo ta haña esaki den bo ta hañ'el den sousnan, manera, djis pa mi menshoná un par, manera ketchup, manera barbecue sous, manera e spaghetti sousnan, manera sweet and sour, asta sierto tipo di soya sousnan tambe ku ta zoet. Tur e kosnan aki tin suku agregá den dje. Ora ku nos ta usa nos vegetalnan, nos salada ku ta asina saludabel, Bo agregá un salad dressing kremoso den dje, den eseinan tambe tin suku agregá. Pues nos no ta para ketu kuantu suku agregá nos ta hañando den nos kuminda. Dus, kiko ta e baby steps? Evitá kosnan kant en klar i purba traha hopi kos bo mes òf si bo skohe mes produktonan den tienda, purba skohe mas kosnan fresku. Bon, dus si si bo ke traha bo bo si bo ke traha por ehèmpel un sous di pasta ku ta un sous di tomati por ehèmpel bo por hasiele dor di buska tomatinan kòrtá kaba nos por haña tomatinan kòrtá kaba den bleki zonder toegevoegde zout òf bo ta kohe bo tomati fresku bo mes ta kòrt'ele i traha bo bo sous lèker kuné anto esei no tin suku den dje. Dus, mas fresku bo bai, ta ménos suku. I tambe ta bon pa nos lesa riba e empake. Na momentu ku bo ta lesa den e nutritional facts, tin e total di carbs, carbohydrates skibí. Anto parti abou e ta definí kuantu ta added sugar. Dus por ehèmpel, si e produkto, den un porshon di produkto ta kontené dies gram di carbs, anto di e dies gram aki, shete ta added sugar, bo sa kaba ta kuantu suku agregá tin den dje. Dus esei ta un produkto ku bo lo ke evitá den e challenge aki. Por ehèmpel, bo tin, bo ta haña esakinan hopi bia na momentu ku produktonan natural Ta bini ku smak agregá den nan. Por ehèmpel, lechi i produktonan di lechi. Un lechi no tin suku agregá den dje. Un chokolademelk, un frescavena òf un yoghurtdrink sí tin suku agregá den dje. Un yoghurt plain no tin suku agregá den dje. Un yoghurt di vaniña òf ku smak agregá na dje Tin suku agregá den dje. Dus kon bo lo kier, por ehèmpel si bo a kustumbrá di desayuná ku yògùrt mainta, skohe pa un yògùrt plain. Anto si bo ke hasiel e zut, bo ta kohe fruta fresku agregá den dje. Anto asina ei bo a sweeten up di un manera natural bo kuminda. Kiko un suku challenge lo hasi efekto positivo lo tin riba un adulto mayor? E ta duna energia. Hopi bia nos ta kere pak nos kurpa ku suku ta duna nos energia. Pero hopi bia juist bo ta haña un suikerdip dor di husa hopi muchu hopi di e suku agregá. Bo ta ripar'é tambe ora bo kome kosnan zut, snoep, hopi òf krema, hopi fròsti krema di un bolo, bo ta ripará e ta maria bo. E ta mane pone bo bai òf. Dus. Lagando e suku agregá aki afó, ta juist bo ta bai sinti mas energia. Poko dia ei m'a haña un pasobra ta un par di entrevista tin pa ku e suku challenge aki i un di e preguntanan tabata ta, pero den e siman ki bo no ta bai keda sin energia, kai den un dip ku kos? Juist nit. Pasobra bo ta sakando for di bo nutrishon Juist e locual cu eigenlijk nos curpa no tin mester. Nos curpa mester e energia y energia nos ta sakele for di e carbsnan, e carbohydratesnan, pero no un carbohidrato cu ta bin acompaña cu sucu agrega den dje. Y mi ta kere esey ta algo cu nos tur ta pensa mane, ok, mi ta bay haci e sucu challenge, e siman ey mi sucu ta bay baha, mi no tin energia, mi ta bay ta cu mal beins. Mi ta kere esei ta e pensamentu ku nos tin about e suku, ku e suku ta esun ku ta du pep nos op pa duna nos energia. Duna un par di voorbeeld pa nos adultonan mayor, nos ta gusta kome nos bonchi kòrá, tòg? Den e bonchi kòrá nos no mester agregá suku den dje. Anto e bonchi, e bonchi ta e karbohidratos akompañá ku e proteina, esei mes ta duna bo energia. Ora bo traha bo funchi pa kompañ'é kuné, No agrega suku den e funchi, pasobra e funchi tin su smak kaba. Si bo ke duna e funchi mas smak, agrega por ehèmpel bèrdura den dje. Dus asina ei nos tin un kustumber asta den nos kumindanan kayente den nos toba ku nos sa ta agrega suku. No tin mester. Esei mi mes a hasi awe. Sí. Of den e sòpinan manera sòpi di lentejas òf sòpi di erta nos tin tenden òf tutu tin tendensia di agregá suku. No tin mester. Kiko bosonan lo kier logra òf e meta tras di e challenge aki? Nos ke logra pa e hendenan pasa den un eksperensia. Nos ke logra pa e hende bira konsiente. Nos ke logra pa e hende para un ratu ketu. Para un ratu ketu i bira konsiente, ban kuminsá lesa e empakenan. I wak, bira konsiente, para un ratu ketu kuantu suku mi ta hinkando den mi kurpa i kuantu suku mi por laga afó. Pues tambe, pasobra na momento ku bo mira kuantu suku den dje, bo tin un choice. Pasobra sa ku bo por kome sin tantu suku agregá asina. I vooral den e bebidanan, focus hopi pa kuminsá bebe bebidanan sin suku, simpelmente awa. I e ta barata, nos ta skapa sèn, nos ta spar. Nos ta den e temporada, yegando den temporada di Pasku. Un temporada unda ku na kuminsamentu di e programa mi di ku ta e temporada ku nos ta gusta kome mas, esei ta e e excuse ku nos ta usa, nos ta den Pasku, ta e temporada ku mas bo por kome. Ki konseho about suku òf konsientisashon mas tantu riba e komementu saludabel Nos lo por tene como den nos achterhoofd pa cu e temporadanan di Pascu, di di come dushi. Den e temporadanan di Pascu ta bay pa haci escogencia claro cu lo por bay come diferente for di lo normal durante di Pascu, claramente cu si. Posibelmente bo ta bay come un poco mas cu normal y bo ta bay come diferente cu normal pasobra ta e epoca caminda cu ta eynan so nos ta come ayaca, eynan so nos ta come ham, eynan so nos ta come pan di jamon. Sa cu nos no mester di hinca tanto sucu den e productonan. Den e pan di jamon no mester di sucu. Pues, mi lo conseha tur hende sea consciente traha hopi cos bo mes y purba experimenta un tiki den cushina. No ta mas dushi pa bo bira creativo y cuminsa inventa den cushina. Por ehempel, e ham di Pascu nos no mester cuashele cu tanto honing asina. Nos por pone anasa riba dje, dunele smak, no precisamente e mester ta esey. Den e ayaca mesun cos, e mansa no mester di sucu den dje. Y aparte di esey ta bay pa come saludabel, si bo sa cu awe nochi bo tin un dinner uitgebreid, merdia no come cuminda cayente, gewoon come algo simpel, algo light, pasobra bo sa cu e anochi ey bo tin un dinner grandi. I ban pone si bo ta haña ku awe e dia di awe mas i ègt no tiki di mas, sa ku semper e siguiente dia bo por hin pone balanse i hasi moveshon. No stòp di hasi moveshon durante desèmber. Hopi bia nos ta bisa, temporada di fiesta mi no ta hasi nada mas, ta yanüari mi ta kuminsá hasi moveshon atrobe. No, sigui hasi bo moveshonnan i focus hopi riba bebe mas tantu awa tambe i sa ku bo bebidanan tambe por ser. Traha di un manera, vooral pa nos diabeticonan, di un manera mas saludabel y sin sucu door di usa, por ehempel, e soda water, nan, dus sparoot, mi ta bisa sparoot, mi ta bisando marca, sorry, e mester gewoon e mineral water nan cu ta sparkling, anto eyden bo por hasta agrega frutanan fresco pa dunele un toke bunita, bo por agrega hasta blachi di yerba buena of blachi di menta y bo por just dunele un bunita color door di usa e grenadine syrup, pero awendia nos tin syrup cu ta sin sucu agrega. Sin sucu agrega, dus e ta zero sugar ta, pero ta djis pa bo duna un tiki smaak. Y asina ey bo por, e ta un manera pa usa algo sin mester usa e zero soft drinks nan tambe. Pues nos tin nos manera nan y trata semper pa acompaña bo cuminda cu hopi salada, pa su salada ta yena bo, e tin hopi fibra, e ta yena bo y e ta pone cu bo no ta bay haya necesidad di come asina tanto. Y ayaca, purba pa no haci bo appetizer. Like appetizer ta gewoon un sopi clear, por ehempel. Pa esnan cu kier un Christmas dinner, un buffet. Anto asina ey bo sa cu bo ta tene balance. Y no trae ayaca na asina grandi. Y ayaca por ta bo broodmaaltijd tambe, por ehempel. En bes di acompaña cu un cuminda grandi completo. Esey por ta net un tiki un poco di mas. Awor si nos bay riba e parti cu e suco challenge cu bo kier haci den e ramo di dia di diabetes, con mi por koppel e diabetes cu e adulto mayor, cu e concientisacion ey tambe di e persona mes, mirando e consecuencianan cu e lo por tin e momento ey of den futuro? Hopi bia na e edad aki di adulto mayor, nos tin hopi di nos hendenan grandi cu tin diabetes. Cu tin e malesa diabetes, anto e suco challenge aki again, manera mi ta bisa cu ora bo evita e suco agrega, nan lo kere mi bay mira un dushi diferencia con bo nan ta sinti na mes y ora cu nan mira cu normalmente nan suco ta spike, nan ta mira cu nan suco ta mucho miho regula. Y un suco bon regula, Rosa, ta un bida cu menos riesgo pa complicacion nan di diabetes. Pues beneficio so e por duna un adulto mayor, teniendo cuenta cu nos adulto mayor nan, hopi di nan tin e problema nan di malesa nan cronico caba, e por ta presion, e por ta otro cos, anto kitando e suco agrega, nan perde un par di kilo's tambe. Perdiendo un par di kilos, ta mehora con tal bo presion y tambe bo diabetes, cu ta beneficio so e ta duna. Y bo ta sinti bo dushi. Bo por bay baila cu mas energia. Den e bo tin diferente organisacion cu a join otro pa haci e proyecto aki. Di organisacion ey tin di nan misa, cu tin di nan cu bo por bati even na porta y nan ta duna bo e guia y sosten durante full e proceso. Pa cu e challenge aki, e porta nan ta keda habri fuera de lo normal pa duna guia y sosten vooral den e siman si bo ta sinti diferente cu nan straño cu bo ta experiencia door di esey? Si, danki pa puntra esey, Rosa. En berdad, e diferente instancianan cu caminda dietista nan ta, cu nos organisa esaki ta hospital, ta Ibisa, DVG, Fundacion Diabetes, Healthy Lifestyle Center, INSAM y tambe Wit Gele Kruis. Tur aki nan tin dietistanan y tur dia, for di dia cu e challenge cuminsa cu dia 14, te cu dia 20, lo sali informacion tocante di suco agrega pa nos haya mas conocimento tocante suco agrega tur dia. Tur dia lo sali informacion over di esey. Pues nos kier pidi tur hende pa sigui e pagina nan aki, di e pagina social nan aki, pa por haya mas informacion y si bo tin bo pregunta, don't hesitate. Just haci bo pregunta den comentario. Y ta kere esey ta importante tambe pasobra un persona cu kier duna e prome step y kier e guia y sosten durante full siman y despues esey tambe ta importante pa sa kico e ta haci bon y no mane mi ta kere mi ta haciendo algo bon y juist e ta algo malo cu mi ta haciendo pa mi mes. Awo ami mes un curiosidad fuera di e added sugar den e cuminda nan e zoetjes nan, in hoeverre esey ta oké? Zoetjesnan ta si? Si, si. Hopi bia e zoetjesnan ta kosnan artifishal. Bon, nan ta, si, nan ta artifisial. Nos tin un par si ku ta natural, esei ta stevia. Anto bo tin diferente den supermerkado awor ki ku bo ta haña e blachi mes di stevia. Ke men e stevia manera e ta bini den naturalesa. Paso stevia ta gewoon un mata, anto e blachi aki ta zoet. Lokual ku mi ta kòrda mi mes tabata hasi ora mi tabata haña hopi di e blachinan aki, mi tabata gewoon lag'e para den awa, hierb'e un tiki den awa, anto e awa ei mi ta ward'ele, anto ora mi tin gana di usa mi tei òf mi kòfi, mi ta agregá e zoete water ei den mi kòfi òf mi tei. I nos tin esa awa toevallig mes den supermerkado Mawaki atrobe. Tin e blachi di stevianan aki disponibel. Na momento ku bo buska nan den zakjes kant en klar na polvo pa bo usa hopi bia e ta bin kombiná ku otro kosnan artifishal. Un otro sweetener ku ta natural ta xylitol, por ehèmpel. Pero tur e sweetenernan ku ta kaba ku tol Evita di usa muchu hopi pasobra por kousa diarea tambe, pero e ta un opshon ku por usa ku ta un sweetener ku ta natural. Anto pa kontestá bo pregunta si nan ta bon si òf no, bo tin mayoria ku ta artifisial, anto si nos kurpa ta parti di naturalesa, bo ke dun'ele algu tambe ku a bini di naturalesa. Pues. Mi ta tin un pregunta. Angelica bin cu un papel unda cu y nan ta mustra ongeveer con un persona lo por lesa e added sugar, right? Sí, sí. Esnan cu lo ta bezig ta wak nos via Facebook lo por wak con bo por lesa e pasobra por ta no ta tur hende sa Con Angelita bisa e added sugar pero no por Mi tin cu pone den camera? Ah si, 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 si e ora esnan cu boso por si boso no a follow nos awoki bo por subi riba e Facebook page Conoce Bo Pueblo cu Rosa Leon anto bra eynan bo ta mira Angelique lo bay mustra e empake di con bo ta haya y con bo por lesele tambe pasobra ta importante pa un persona sa mi ta bay mi ke bay haci onderzoek pero ha e ta wak e paki e paki ta wak anto. Sí, Yes, Angelique. por ehempel, laat mi wak kon mi ta por pone den camera. Aha. Por ehempel, esaki ta un voorbeeld di yoghurt. Voorbeeld di yoghurt ku tin smaak, anto yoghurt ku ta plain. Esun ku ta bisa ku e ta 130 kaloria ta e yoghurt ku ta bini ku smaak di vania. Anto akinan bo por mira, m'a marka un sirkulo di e total karbohidrato, pasobra karbohidrato ta un nòmber kolektivo pa tur e sukunan. Anto, pues suku natural tambe. I akinan nos por mira kuantu suku agregá tin den dje, na na ingles of course added sugar. I bo ta mira akinan e total di karbohidrato ta 29 gram, di lokual 14 gram ta added sugar. Ke men mitar di e pòchi di yògert aki ku bo ta usa, ku ku di mitar di e kantidat di karbohidrato sta di suku agregá. E ta duidelijk? E ta sali? Un tiki mas ariba asina? Asina? Yes? E added sugar e ta esun ku nos ta wak ku ta e extra, e 14 gram. Juist. En dit ta skirbí tambe duidelijk added sugar. Anto asina aki nos por, nos mes por lesa un empake fácilmente. Un otro manera pa wak tambe pa rekonosé suku agregá ta dor di lesa e lista di ingredientenan. Pero suku tin asina tantu nòmber. Suku tin mas ku 50 nòmber. Ora bo mira sugar, cane sugar, pure sugar, sucrose, sucralose, tur esakinan ta sukunan ta. Si bo mira tur lokual ku ta kaba ku siroop, tur lokual ku ta kaba ku e ose, manera e fructose, e sucralose, tur esakinan ta nòmbernan di suku, agave, maple syrup, tur esakinan ta sukunan ta. Sí, pues ante ori tin biaha un produkto ta mustra hopi saludabel, pero tòg e tin suku den dje. Pero bo ta haña sa solamente si bo lesa e empake. Sí. Ki otro konseho Angelique lo por tin pa esnan ku ta skuchando nos i mirando nos tambe pa ku e siman di konsientisashon aki? Pa e siman aki ègt mi ke enkurashá tur hende pa ègt subi e. Tene cuenta, busca e paginanan di Facebook di e organisacion aki di Ibisa, Fundacion Diabetes y vooral tur diabeticonan por sigui. Esun di Fundacion Diabetes tambe cu ta pone tur informacion, pero tur instancianan cu lo pone tur informacion diariamente pa bo haya sa mas. Paso mi me, mas y mas mi ta ripara e ultimo dianan cu mi mes ta teniendo entrevista cu nos no sa asina tanto tocante di added sugar. Nos papia hopi di carbs, pero nos papia asina tanto di added sugar. Dus mi ta kere cu nos mester sera conoci mas cu esaki, dus trata pa busca pasa, dus echt bishita e Facebook page nan aki pa haya sa mas. Y share bo experiencia tambe. Abo, cu ta sigui e challenge aki, share bo experiencia riba bo propio pagina social, bo media social y cabele cu #SukuChallenge. Asina tambe nos por sa un poco di bo. Pues nos kier pidi tur share nan experiencia. Y mi ta kere algo cu Angelica bisa cu ta hopi importante, cu nos ta kere cu nos no tin mucho conocimento riba e suco, cu nos ta kere e carbs ta esun cu ta pone nos bira gordo, nos no ta baha di peso, pero ta algo cu mi mes lo bay ripara den e siman cu bay hasi e suco challenge, con bo por baha hopi peso. Pasobra bo no ta consciente di locual cu bo ta bezig ta ingeri fuera di e carbs, tin e suco tambe, cu mi ta kere e combo di nan dos, ta esun cu ta hasi e ongezond. Hopi bia carbs tambe acompaña tambe cu cosnan valioso, nutrientenan valioso, right? Manera, por ehempel, un aros, zilvervlies, e tin su fibra den, e tin su hero den, e ta ser acompaña. Un batata, yuca, no ta solamente carbs e ta. E tin su mineralnan den, e tin su vitamina den, e tin su fibra den, e tin su cosnan den cu e curpa aki mester dje. Ora nos ta papia di added sugar, e ta un caloria bashi. Anto esey ta e cos laf di added sugar. No laf, paso e ta smaak hopi dushi, hopi, hopi, hopi dushi. Pero e cos laf di dje, si nos papia di nos salud, ta e ta un caloria, anto por ta hopi caloria, pero bashi. Cu ta significa e ta dunabo solamente caloria pa bo subi di peso y e no a dunabo nada otro cu curpa tin mester dje. Angelita, tu kier voeg algo mas, algo duna mas informacion tocante e Suco Challenge of fuera di Suco Challenge? E Suco Challenge aki ta algo cu nos tabata van plan pa hasi tur aña. Anto e aña aki nos mes ta colecta hopi informacion wak kico tur e necesidadnan ta pa nos sigui cu esaki, cu e iniciativa aki tur aña, y asina ta hopi informacion tin y asina comparti mucho mas informacion y bin cu mas diferente maneranan y duna mas receta tambe. Duna mas di parti practico tambe pa por sa con pa facilmente saca esaki for di bo mas tanto for di nutricion. Y ban pone durante e challenge aki. Bo ta ripara ta dificil, e no bay bon, awe no ta nada, no ta nada. Paso haciendo e challenge, mas si bo ta, por ehempel, tin dificil of bastante cu bo faya awe, hey, no, bo ta bon bezig, bo ta bezig ta lesando bo empake, bo ta bezig ta para keto caba. Y sa cu e siguiente dia bo lo haci miho. E di 3 dia, di 4 dia, miho y miho y miho, e lo bay. Y abo a gara experiencia pa bo por sinti. Hopi bia nos ta scucha solamente informacion, pero experiencia e informacion cu bo ta haya. Anto ora e por bira bo berdad. Bo mes por papia ora di un experiencia. Pues, mi kier echt encurasha tur hende, ta 7 dia so, di e 365 dia, no? Y allow bo mes, permiti bo mes pa hinca bo mes den un experiencia sin suco. Y sa con e ta sinti. Y mi ta kere mas importante ta cu bo ta tuma e tempo pa duna explicacion aki y concientisa sobre, mi ta kere, si nos kier preveni tambe pa un adulto mayor no saludabel, pero juist nos tur kier biba un edad di adulto mayor saludabel, cuminsa ya aki caba, y esey aki ta parti di prevencion, ta parti di preveni cu nos ta malo, preveni cu nos ta bay haya. Sigur, sigur. Pasobra un adulto mayor, nos ta papiando di desde 60 aña, toch? Desde 60 aña, ku ban pone ba kuminsá haña diabetes kaba, bo sa ku bo por redusí bo riesgonan pa haña komplikashon. Pasobra nos por biba ku diabetes di un manera saludabel, sin haña molèster di komplikashonnan. I asina nos tin ku hiba un bida saludabel pa evitá tur èkstra kos pa no bini aserka ku ta e komplikashonnan. Tur e shonnan ku no ta positivo. Juist. Angelique, masha masha danki. Mi mes ta bai drenta e challenge aki seguramente i ya ku mi tin eksperiencia ku Angelique kaba ku nos a drenta den pasado kaba un detox i bo ta wak e importancia i bo ta wak e kambionan den bo kurpa tambe. Durante detox nos a hasi un suku challenge si bosnan sa paso e tabata sin suku tambe. I bo no a haña e e e ansha mane ami di No. refresco tur dia mi mester a bebe pero durante e periodo ei bo ta wak e necesi e ku no bo no tin e nesesidat e nesesidat ta den bo mente i ta algo ku ta hun e mi ta kere pa tur challenge ku bo por tin e bo enemigo principal ta bo mente. Juist. Dus tur esnan ku ta bai kuminsá ku e challenge aki mes, e promé kos ku bo tin ku hasi ta pone bo intenshon. Correcto. Mi ta bai pa e challenge, pakiko mi ta bai pa e challenge? Pone bo mes dilanti bo intenshon. Anto esaki ta bo forsa ku ta laga bo bai fásil e shete dianan aki. Correcto. Mi intenshon ta mi no wak e papá. Esei ta mi intenshon. I saludabel, mi ta kere esei ta mas ku un kultur. Pero sigur ta algo di apresiá ku i bosonan ta wak e importansia i e nesesidat tambe pa trese konsientisashon riba esaki. I si nos ke biba sin e diabetes òf un diabetes regulá ku nos por biba konsiente i saludabel riba dje, ta e stèpsnan djawoki ta esunnan ku ta konta pa ki kon nos ta bai biba den futuro. Siguramente masha danki pa tuma e djasabra atardi pa bin splika nos un poko di e Suku Challenge. I si abo na kas òf radio oyente bo ta interesá pa hasi e challenge aki, sa ku tin kaminda tur e instansianan aki lo ta duna bo e guia i sosten. Bati na nan porta, wak nan Facebook page òf yama nan pa nan duna bo mas informashon. Sigur ku si. Yes? Yes. Mi ta laga boso ku e mihor kantikanan pa e. Siguiente 20 minuutnan. Hende tin cura, nan ta bolbe prepara paso fin di aña ta den porta. Busca trai, busca e caler y e bonchi na comer, cu presencia y e pagara. Mi paña ya ta cla, nobo nobo ya bo sa, y algo gel pa completa. Champaña bon fria, dje dos or bati numa, tur hende bin afó, manera e tradishon. Ku bo glas di champaña, pa nos bolbe reaña, tur problema, obstákulo, tur pena i tur. Lant'e, lant'e, lanta bo soñonan fo'i suela, keda lucha bai p'e meta. Lant'e, lant'e, si bo tin saco di hariña, traha pan pa lanta riba. Lant'e, lant'e, si bo ruman ta na rudia, lant'e riba pia, lant'e, lant'e. Aruba mi dushi tera, mi ta stima mi bandera.